No, mne asi pred hodinou začali kontrakcie, aspoň myslím, že to sú kontrakcie. A 5 minút je to fajn a potom minútu je to, že hrozné. Ale stále to je také, že to viem proste predýchať. A Puflo už je na ceste z Prahy. Dúfam, že to stihne, akože myslím, že hej. A let's fucking go. Už som v porodnici. Som otvorená na 4 cm a kontrakcie mám také každých 5 až 8 minút. Tak už to zvládnu, nie je to vôbec také hrozné, jak som čakala. A povedali, že sa chvíľko mi môžu pichnúť epidurál a proste je mi strašne teplo a občas strašná zima. Puflo už je tu, bol v Prahe, hral DJ set a ja som začala rodiť. To totiž byla jako převolávací, jak si dá převolávací cigaretka, tak to bylo přesně ono. Protože jsem věděl, že prostě jsem zradičil 24/7, 500 milionů měsíců a prostě, že ten den, kdy odjedu, furt se něco stane. Tak se něco stane. A hlavně, že jsme ještě ráno jeli zkontrolovat, protože jsme měli podezření, že už jako rodí. A ještě řekli, ne, ještě v pohodě. Asi mi treba kakať, ale ještě musím vydržet. Ještě musíš vydržet. Takže prostě jsme tady ještě byli dneska dopoledne. Vlastně už včera. A říkali nám, že to je ještě v klídečku, že nic se neděje. Teď jsem si v klidu odjel a zatímco si hrál DJ set, tak Rachel mi posílá, jak už má kontrakce a já říkám... No, já sa posledám. Počkej, tak to v pohode. Koľko hodín nie je poslednice? No. Co máš? Super to je. A co máš? Epidura? Aha. Trošku sa mi chce z toho spať. Povedali, že keď mi je na spanie, takže v pohode môžem spať. A tie kontrakcie už skoro vôbec necítim. A cítim sa ráno, vieš, ak sa cítim, že už nie som tehotná. Že mňa nič neboli. Nebola ma kríže, neboli ma brucho. Nič. Úplne sa cítim taká ľahká. A ty takto vyzeráš, viem, že? Takto vyzeráš. Tak sa aj cítim. Fakt? Máš stres? Extrém. Fakt? Ne, však jsem v pohodě, abys byla v pohodě, já jsem v pohodě. Ty vôbec nevyzeráš v pohode. Ale že vôbec. Vyzeráš, že keby proste... Teraz mám tú kontrakciu a ja cítim akože taký tlak, ale vôbec necítim takú bolesť, jak predtým. Vidíš, že normálne hovoriť. Wow. Probíhli sme vodu. Víš? Prečo? Lebo už som bol von. Protože Rachel už chce jíst tatarák. Ale už chcem jíst tatarák. A teraz je... Jsme to dokumentovali časově 7:12. A jsme tu od kolika? Od 3 hodin? Ja som tu od 3. No, takže toto je prosím pekne Puflo. Puflo už nevládze. Ja cítim teraz celkom fajn, lebo mi nič nebolí. Otiekla mi už voda a cítim sa ľahšia, tak o 50%. A už sa cítim menej tehotná, aj keď stále mám v bruchu dieťa. Ale chcem sa mi tiež trošku spať, ale neviem spať vôbec. Ty láska, už si spienkal, čo? Chuťa, keby seš najväčší hovno. Že úplne takto cítim, ako to ide do tých nôh. To je bomba. Ňamka. To vyzerám ja. Neviem, nevidela som sa ešte. Tak to vyzerá Puflo. Božík. Směješ na mě? Ukáž mi, jak vyzerám, či to na mě vidno. Ne, vyzeráš v pohodě právě. Tak? Je to 11 hodín. 11 hodin, to je crazy.
Fetová. Nový outfit. 2 hodiny. Takže už si teď 12 hodin. Final push. On je taký zlatý. Ja sa zblázním. To je taký pekný. Show me. Kladaj veci na brucho. Mňam. Mňam. A aj toto je dobré, to má rada tiež. Oh my god. Život.